Cześć, powiedzieliśmy wam, że będzie jeszcze jeden odcinek z Hałdy, żebyście mogli lepiej usłyszeć jej historię, żeby ona należycie wybrzmiała. No więc jesteśmy znowu w Tarnowskich Górach i dzisiaj co dla was przygotowaliśmy? Dzisiaj zabierzemy was do zabytkowej kopalni srebra. Wrócimy jeszcze na hałdę popłuczkową, tak jak obiecaliśmy. Opowiemy wam o patronce górników i będziemy się cieszyć piękną pogodą. do zobaczenia. Znajdujemy się w podziemiach zabytkowej kopalni srebra. Jak na każdej kopalni znajdziecie figurę świętej Barbary albo kapliczkę, gdzie górnicy przed szychtą mogą się pomodlić. Przy figurce świętej Barbary widzimy kawałek galeny, czyli tego kruszcu, którego szukali tutaj tarnogórscy górnicy. Siarczek ołowiu, maksymalnie 80% zawartości ołowiu i co ciekawe 2% domieszki srebra. Byś nam szczęścia zapewniła, zdrowych na wierzch wydobyła. Nasza panienko Barbórko, ty górnicza opiekunko, oddalaj nieszczęście srogie, zachowaj nam życie drogie. Bądźże nam pozdrowiona, święta Panno Barbórko, boś jest ustanowiona opiekunką, nam gwarkom. Wzywamy Cię, patronko i święta powierniczko, bądźże Ty braciom gwarkom szczęścia wszego strażniczko. Bardzo ciekawe miejsce w Tarnowskich Górach, tak zwany Park Kunszt. To miejsce odkrycia w 1784 roku sporych ilości rudy ołowiu, czyli galeny. To w tym miejscu, gdzie stoi obecnie kopiec, był szyb Rudolfinek, w którym to szybie właśnie tą galenę znaleziono. W tym miejscu odkryto bogate złoża galeny, ale to miejsce jest też ciekawe pod względem takim, że na niedalekim szybie zainstalowana była jedna z pierwszych maszyn parowych na Śląsku. I funkcjonował również kunszt konny, czyli kierat konny. Powiem tylko, że w pewnym momencie, jeszcze wcześniej w historii na naszych szybach, bo jak jeszcze nie było jednolitej kopalni, pracowało około 800 koni, co było sporym wyzwaniem, można powiedzieć też finansowym dla naszych gwarków, czyli tych górniczych inwestorów. Mamy przed sobą modlitewnik Bractwa Świętej Barbary. Oczywiście to jest przedruk, który powstał dzięki Stowarzyszeniu Miłośników Ziemi Tarnogórskiej. A my jesteśmy w kościele Piotra i Pawła w Tarnowskich Górach i stoimy przy kratach kaplicy Świętej Barbary. Bo musicie wiedzieć, w 1721 roku w naszym mieście powstaje jedne z pierwszych bractw Świętej Barbary. Czciciele modlą się do świętej, obierają ją jako patronkę górników, bo nasze miasto w początkach swojego istnienia opiera się głównie na gwarkach, górnikach, ich rodzinach. Oni modlą się do świętej Barbary, piszą do papieża, układając statut Bractwa Świętej Barbary i w 1747 papież oficjalnie potwierdza istnienie Bractwa Świętej Barbary. Nieodzownym fragmentem górniczych tradycji jest kult Świętej Barbary. W 2023 roku kult Świętej Barbary został wpisany na Krajową Listę Dziedzictwa Niematerialnego z inicjatywy Stowarzyszenia Miłośników Ziemi Tarnogórskiej. Z inicjatywy tego samego stowarzyszenia od bodajże 3 lat organizowane jest w okolicach imienin Barbary i górniczej Barbórki misterium Świętej Barbary, oparty właśnie na tym modlitewniku Bractwa Świętej Barbary.
Księga Bractwa Świętej Barbary przy parafii świętych apostołów Piotra i Pawła w Tarnowskich Górach. Oryginalna księga, która pamięta początki Bractwa Świętej Barbary powstałego w 1721 roku. Księga Bractwa zawiera alfabetyczny spis czcicieli Świętej Barbary. To w niej zawierali oni swoje prośby i podziękowania skierowane do świętej patronki górników. Jeśli szukacie górniczych ciekawostek o Tarnowskich Górach, warto też zajrzeć do Tarnogórskiego Muzeum. Jest wystawa poświęcona naszemu górnictwu, całkiem spora, z mnóstwem ilości ciekawostek, oraz wystawa poświęcona właścicielom, można powiedzieć, wcześniejszym tej ziemi, rodzinie von Donnersmarck. Hałda to 26 milionów metrów sześciennych skały płonej. Hałda częściowo zadrzewiona i porośnięta rzadkimi i chronionymi murawami galmanowymi jest dziś wśród przyległych do niej użytków rolnych wyraźnym wyniesieniem kształtującym krajobraz okolicy. Skruszona dolomitowa skała i domieszka drobin brunatnej rudy żelaza nadały jej pomarańczową, przechodzącą niekiedy w czerwień barwę. Na jej części wierzchołkowej w zboczach i u podnóża znajdują się niewielkie żelbetonowe stanowiska strzeleckie z okresu II wojny światowej. Hałda popłuczkowa kopalni Fryderyk to oddalone o 3 km na południe od Tarnogórskiego Rynku duże usypisko skały płonej. Odpadu z płuczki ród ołowiu, srebra i cynku. Niezbędną do niej wodę dostarczały pompy maszyny parowej z szybu Pokój. Po 1838 roku, gdy uruchomiono przy nim nową centralną płuczkę Królewskiej Kopalni Fryderyk i 3 lata później przedłużono do tego miejsca sztolnię głęboką Fryderyk. Z niej pompowano wodę po pogłębieniu wyżej wymienionego szybu. Z hałdy popłuczkowej rozpościera się przepiękna panorama na miasto oraz wszystkie ważniejsze miejsca związane z górnictwem kruszcowym. Z tej hałdy widać pole górnicze Królewskiej Kopalni Fryderyk. Widać, jak wielki obszar ono zajmowało. Szacuje się, że obszar Królewskiej Kopalni Fryderyk to 157 km². Pole górnicze Królewskiej Kopalni sięgało na północy terenów za Strzywnicą, od południa sięgało Miechowic, od zachodu docierało do terenów między Ptakowicami a Zbrosławicami, natomiast od wschodu sięgało terytorium dzisiejszego Szarleja. Dziękujemy za to, że byliście dzisiaj z nami. To już wszystko, co przygotowaliśmy dla Was w tym odcinku. No i cóż można rzec? Że zapraszamy na następny. Bo będą, na pewno będą. I to wydaje mi się, że ciekawe. A jeżeli podobał Wam się ten odcinek, to nie zapomnijcie o łapce w górę, dzwoneczku i subskrypcji. Dziękuję wszystkim moim patronom. Pamiętajcie, że możecie zasilić szeregi moich patronów. Dzięki. No i co? Żegnamy się zaś po górniczemu? Tradycyjnie. Szczęść Boże! I to faktycznie byłby koniec. Koniec nagrań z tamtego dnia, ale nie koniec filmu. Jeszcze nie. Chciałabym Wam teraz zaprezentować zaledwie urywek bardzo obszernego materiału z podziemi szybu Staszic w Tarnowskich Górach, który został zarejestrowany w 2011 roku. Materiał otrzymałam dzięki uprzejmości mojego serdecznego kolegi Michała Matoni, którego chciałam stąd bardzo gorąco pozdrowić. Cóż, to zaledwie urywki, tak jak Wam powiedziałam, ale mam cichą nadzieję, że kiedyś cały ten materiał doczeka się publikacji, bo jest po prostu wzruszający i niesamowity.